Afghanistan a·songni adita koborrangko uiatna. Afghanistan a·songko ra·sekgipa Taliban dolko a·gilsakni nangrimgimin military group NATO ka·mikkinataha. News-na parakata gitade, Afghanistan a·songko terrorist group-rangni atchiram song dake jakkalna on·jawa ine Taliban-ko rakken ka·mikkinataha. Mijal Sukrobar salo NATO baksa nangrimgimin a·songni foreign minister-rang video conference ka·e meeting matchote press conference-on dake parakataha. News agency Reuters-ni parakata gitade, batanggimin bilsi 20-ko chinga chu·sok manchain Afghanistan a·songo bobilrangni ma·chakram biaprangko pe·galaha. Terrorist-rang chingko dagrangata ong·ode chingaba chake on·jawa. Bobil dake chakatgiparangko bon·atna aro dakrikna gita chinga chu·sokean bil donga ineba Taliban-ko NATO mikrakataha. Apsan somoio Kabul songjinmako Taliban-rang ra·sekani ja·man an·tangtangni manderangko aroba kenjabranggipa Afghan manderangko ra·jitangna gita NATO kam ka·enga. Indake ong·engon Taliban dol Afghanistan a·songo an·tangni niyom ritio pangchake gital sorkariko rikna joton ka·angenga. Afghan-ni minggipin koborko uiatna. Taliban-rang ra·sekna skang NATO aro Afghan government-na je manderangan kam ka·achim uamangko sandina gita nokantichian Taliban dolni manderang re·angenga ine United Nation-ni parakatgimin kingsa lekkao mikrakataha. Taliban dol a·songni bilko man·ahaode darangkoba a·jaksotjawa ine ka·dongatachim. Indiba a·songko ra·sek man·ede an·tangni target ka·gimin manderangko miksonge nokantichi re·ange sandienga. Aroba nokdangni manderangko dagrange knatenga ineba ua lekkao parakataha. Afghanistan-ni Kabul songjinmako ra·sekani ja·man Taliban-rang American citizen-rangko doke kal·ake roa ine United States-ni Defense Minister Lloyd Austin matnangataha. Uni agana gitade, Kabulko jakwatani ja·man Americani je citizen-rang Afghanistan-ko wate re·angna joton ka·engachim, ua manderangko Taliban-rang skatang doke roa. Mijal Sukrobar salo press conference-o Minister Austin indake parakataha. Afghanistan a·songko Taliban-rang ra·sekangmangba iamangko a·rikna gita gital dol nakattaiaha ine Voice of America parakataha. Uno agana gitade, Afghanistan-ni skang ong·anggipa Vice President Amarullah Salehko ja·rikgiparang Taliban baksa dakgrikenba Taliban-rangni ra·seke dongenggipa district damgittamko jokataha. Mijal Sukrobar salo bilongbee dakrikani ja·man Baglan, Pul-e-Hisar aro Deh Salah minggipa district damgittamko jokatna chu·sokaha. Ia dakrikanio sak 15 Taliban dolni manderang siangaha ineba Voice of America parakataha. Da·oni kobor iasan, nisoenggipa sakantikon mitela.